Аатырбыт ыанньыксыттар Учууталым аатырбыт ыанньыксыт буолбута Ульяна Тимофеева ахтыытыттан. Христина Михайловна Антонова 1964 сыллаахха биирдии ынаҕыттан 4037 килограмм үүтү ыан республикаҕа бастакынан үрдүк рекорду олохтообута. Христина Михайловна СССР Верховнай Советын Президиумун 1966 сыл кулун тутар 22 күнүнээҕи ыйааҕынан Ленин орденынан наҕараадаламмыта. 1967 сыллаахха Христина Михайловна 39 нүөмэрдээх Ороһутааҕы быыбардыыр уокуруктан Саха АССР Верховнай Советыгар депутатынан талыллыбыта уонна быыбардааччылар итэҕэллэрин чиэстээхтик толорбута. Улахан күрэх ыанньыксыта. Тохсус пятилетка түмүгүнэн Үлэ Кыһыл Знамята орденынан наҕараадаламмыт уонна онус хаачыстыба уонна көдьүүс пятилеткатыгар биирдии ынаҕыттан 4000 килограмм үүтү ылбыт репродуктор ферма наставнига, үүт ыамын маастара Анна Дмитриевна Павлова. Сусанна Отучча сыл ханна да халбарыйбакка ыанньыксыттаабыт, дьулуурдаах үлэтин ситиһиилэрин иһин 1966 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята орденынан наҕараадаламмыт ыччат наставнига Сусанна Пудовна Васильева. Үлэ маяга 19 сааһыттан ферма үлэһитэ, саҥа төрүөҕү көрүү-харайыы маастара, 1971 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята орденынан наҕараадаламмыт. Ити сыл Саха АССР Верховнай Советыгар 39 нүөмэрдээх Ороһутааҕы быыбардыыр уокуруктан депутат Тимофеева Клара Ивановна. Ыанньыксыт Палаша 16 сааһыттан пенсияҕа тахсыар диэри дояркалаабыт, саха боруодата ынахтан 1784 килограмм үүтү ыабыт, 1967 сыллаахха «Лучшая доярка Якутской АССР» бочуоттаах ааты ылбыт Романова Хамарова Пелагея Михайловна. Үтүө үгэстэр үйэлээхтэр Петр Жендринскэй ахтыытыттан Лаврентий Малахов оҕонньор үйэлээх үчүгэй да үгэһи төрүттээн кэбиспит эбит. Бүөһүн алтыаныс сыллар кирбиилэригэр кырдьан, үлэттэн тахсара чугаһаан сылдьан, ыанньыгы батыһа сылдьан Читэр үөрүйэҕи саҕалаабыта. Хас да сылларга субуруччу итинник бостууктаабыта, оччотооҕу республика бэчээтигэр үгүстүк суруллубута. Оройуоҥҥа ол бастакы саҕалааһын этэ. Итинтэн ыла ороһулар Лаврентий оҕонньор бачыымын төлө туппатахтара. Кэскиллээх үгэһи оччотооҕута эдэр киһи Роман Романов салҕаабыта. Онтон ыла отучча сыл ыанньыгы сайынын күнүһэ-түүнэ диэбэккэ батыһан мэччитэн үтүө үгэһи үйэтиттэ, дойдутугар, дьонугар умнуллубат өҥөнү оҥордо. Хойутуу соҕус Алексей Данилов ылсыбыта уонна Кулуһуннааҕын ферматыгар халбаҥнаабакка, сүүрбэччэ сыл ыанньык бостуугунан Лаврентий оҕонньордуу үлэлээбитэ. Роман Романов, Алексей Данилов ыанньыгы батыһан мэччитиини үөрүйэх быһыытынан киллэрбит улахан өҥөлөөхтөр. Өссө биһирэбиллээҕэ баар, бэйэлэрин үстүү-түөртүү уолаттарын аты миинэр буолуохтарыттан бэйэлэрин кытта илдьэ сылдьан идэлэригэр уһуйдулар. Быһата бостууктар, сүөсүһүттэр көлүөнэлэрин ииттилэр. Итинник бостууктардаах буолан ороһулар ынах ыамыгар хойутуур кэлбэт сиргэ хонор диэни билбэттэр. Ол да иһин сайыҥҥы мэччирэҥ кэмигэр өлгөм үүтү ыан эрдэхтэрэ. Оройуон, республика маяктара Христина Антонова, Анна Павлова, Сусанна Васильева ынахтан 4-5 тыһыынча килограмм үүтү ыаһыннара ити сылларга саҕаламмыта. Ороһулар өссө биир уратыларынан ынаҕы механическай ыаһыны утумнаахтык туттубуттара буолар. Маҥнайгы «Елочка» аппарааттар туттуллубуттара. Отуттан тахса сыл буолла. Сайылыктарга кытта көһөрө сылдьан туһана сылдьыбыттара. Ол да иһин ынахтан 3-5 тыһыынча килограмм үүтү ыыры ситистэхтэрэ. Манна Крылатов, Иванов курдук мындыр, дьаныардаах механиктар өҥөлөрө улахан этэ. Оройуоҥҥа эдэр сүөһүнү төлөһүтүүгэ бастакы суолу эмиэ ороһулар тэлбиттэрэ. Киһи киэнэ киппэтэ, кыайыылааҕа Иван Абрахов Тоҥус Уйбаан кэккэ сылларга аатыран үлэлээбитэ. Кинини кытта көҕүтүһэн Алексей Данилов эмиэ төлөһүтүү маастара буолбута. Бу икки кыайыылаах үлэһиттэр бэйэлэрин кэмнэригэр эдэр сүөһүнү төлөһүтүүгэ оройуон маяктара буолбуттара. Кинилэр үлэлэрин салҕаан эдэр бостуук Андрей Иванов оройуоҥҥа бастакынан борооскуну 400-450 киилэҕэ тиэрдэ төлөһүтэн сөхтөрбүтэ. Ороһу механизатордара Мин 1946 сыллаахха Нам МТ-һыгар трактор курсугар үөрэммитим. Миигин кытта Петюрканов Василий, Шадрин Иван, Магдисов Егор, Иванов Михаил хатыс тракторга үөрэммиттэрэ. Сэрии сылларыгар кыргыттар үөрэнэн үлэлээбиттэрэ, эмиэ хатыс тракторга. Тимофея Прасковья Петровна, Николаева Майя Николаевна, Павлова Анастасия, Селяснова Харитона, Павлова Мария, Антонова Прасковья, Малахьев, Павлов, Иванов, Арбыкина, Адамова, Петрова, Иванова бу дьоннор сэрии сылларыгар тракторга, оччотооҕу кыра техникаларга үлэлээбиттэрэ. Хатыс тракторын үлэлээн баран, сварщик идэтигэр үөрэнэн МТ-һыгар үлэлээбитим. 1905 сылга Якутскайга комбайнер курсугар үөрэммитим. Онтон ыла комбайнер, механик үлэтигэр сылдьыбытым. Иванов Василий Иванович диэн бэрт мындыр өйдөөх механизаторы кытта арыттаах муосталаах Хара Алдан хотонун проегынан тутуллубут саҥа хотоҥҥо ынах сааҕын таһаарар транспортерга электродоннай аппараакка автопоилкаҕа үлэлээбиппит. Николаев Иван Тихонович водовозка шофердаан оройуоҥҥа чемпион шофер буолбута. Кини массыыната хаһан да алдьанан турбат, эрдэттэн эрдэ көрүнэн оҥостон сылдьааччы. Массыыната бэйэтин кытта тэҥҥэ пенсияҕа тахсыбыта. Ферма, котельнай тэрилтэлэр ыаллар ууларын таһан сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка дылы үлэлиирэ. Билигин водовоз массыынаҕа суоппардыыр Михайлов. Биир сылайары билбэт тракториһынан Мохтуйаахов этэ, сайынын окко, кыһынын ойоҕос фермабытыгар наладчигынан үлэлиирэ. Арбыкин техникаҕа биир бастыҥынан сыстыбыт киһи буолар, техниканы билбэтэ суох буолара. Ороһу механизатордарыгар күүс-көмө буолбут тимир уустарын Семенов Захар Даниловыһы, Мэксээров Афанасий Васильевыһы куруук улахан махталынан ахтарбыт. Кинилэр наада буола буолар тимири эрдэттэн оҥорон бэлэмнииллэрэ. Кырдьаҕас трактористар эдэр уолаттарбыт бырааттыы Петровтары, Анатолий Татариновы, Николай Крылатовы, Егор Быккасовы, Захар Семеновы, Иван Даниловны, Капитон Васильевыһы бэйэбит опыппытыгар үөрэтэрбит, такайарбыт. Уһун айаҥҥа түргэн сырыылаах суоппарбыт Николай Котоконов буолара. Николай Корякин хайы-сах уопуттаах суоппар, билигин кырдьаҕас суоппар аатын ылар. Ороһу солхуос үрүҥ илгэтин улуус киинигэр таһан олохтоохтор махталларын ылар. Захаров Николай Семенович оройуон чемпион суоппара, Ороһуга өр кэмҥэ хонуу, сүөһү биригэдьиирэ, отделение управляющайа буола сылдьыбыта. Трактористар династиялара Исидор Барахов аатынан совхозка Оруһа отделениетыгар сарсыарда эрдэ эбэтэр киэһэ хоһуйт тиийдэххинэ саҥа тутуллубут дьиэ аттыгар түөрт улахан тракторы көрөн дьиктиргии түһүөҕүҥ. Бу Петровтар диэн тракторист уолаттары көлөлөрө. Уолаттар ийэлэрэ Анна Николаевна Кустук холкуос биир бастакы трактористкатынан биллэр. Онтон аҕалара Николай Моисеевич сэрииттэн эргиллээт МТ-гар үөрэммитэ. Онтон ыла өлүөр диэри тракториһынан үлэлээбитэ, уолаттар кинилэр туйахтарын хатаран тракторист идэтин баһылыыллар. Уолаттар убайдара Николай ТД-75 тракторга сылдьар, кини 1969 сыллаахтан аҕатын кытта солхуоска үлэлээн, 16 сылын трактористыыр. Тиэйэр-таһар үлэҕэ Оройуон социалистическай куоталаһыытыгар кини салайар түөрт киһилээх бэдэрээтинэн үлэлиир звенота кыайыылааҕынан тахсыбыта. Механизатордар Коля техникаҕа профессорбыт дэһэллэр. Николай бырааттарын туһугар аҕа оруолун толорон киһи буолалларыгар бары кыһамньыта уурда. Василий Петров Т-150 тракторы саҥа тутан үлэлиир, ол иннинэ наар МТЗ 82 маркалаах Беларусь тракторы мииммитэ. Бэдэрээтинэн үлэлиир Виктор Котоконов звенотугар үлэлээбитэ. Трактористыырын быыһыгар хонуу биригэдьииринэн, механигынан үлэлии сылдьыбыта. Никифор Петров Намнааҕы СПТУ-ну 1979 сылга бүтэрээт трактористаабыта. Гаврил Петров үһүс кылаастаах тракторист, саамай кыра бырааттара Степан 1982 сылтан трактористыыр, МТС 82 тракторга үлэлээн иккис кылаастаах тракторист буолла. Рационализатордар, үлэни таҥара оҥостубут дьон, массыынаҕа толору симиллэн, күөх сайын үгэнигэр ходуһаҕа баран иһэбит. Барыбытыттан аҕа саастаах Уйбаан оҕонньор үлэлээбит, хамнаабыт сирэ кэллэҕин саас-сааһынан быһааран кэпсээн иһэр. Дьэ, билигин Уйбаан Уйбаанабыс оҕонньор кэпсээнин истиэҕин эрэ. Тулаайах үөскээбит буоламмын үлэбин оҕус сиэтиититтэн саҕалаабытым. Оҕо эдэр сааспыттан харса суох бу мантан быстыам-ойдуом диэн толлубакка, чаҕыйбакка үлэлиирим. Уруккаттан ону-маны абырахтыырым, өтүйэннэн күөрт кыһатын уотунан уһанарым. Тимиргэ сыһыаннаах мэник-тэник соҕус киһини Бүөтүркээнэп Баһылай таба көрөн, үлтү күөртээн киһиргэтэн сэрии кэннэ ымтыһыгар үөрэххэ киллэрбитэ. Оччоттон биһиги үлэни хайдах гынан техника көмөтүнэн чэпчэтэр туһунан толкуйдаах этибит. Булуугу бодьу баҕайы тимири өҕүлүннэрэн автоматтаах гына оҥороллор эбит, онтон аҥар өттө оннук сатаммат. Дьэ, ол иһин Андрей Спиридон бокуонньуктуун сөбүлэстибит. Бу коленканы бала элэйдэ да чочуйан автоматтаах өттүн курдук уһуллар гына оҥоруохха диэн куолатыттыбыт уонна оннук оҥорон кэбистибит. Оччолорго МТХ-гар омугунан еврей, инженер Абрам Львович үлэлиир этэ. Биһиги туох да чертеһэ суох оҥорбуппутун үөрэхтээх киһи чертежтаан ылбыта. Хас да сыл үлэлээн баран соҕуруу баран хаалбыта. Кини барыаҕыттан аҕыйах кэм ааспытыттан кэннэ биһиги оҥорбут булууктарбыт курдук булууктар тиийэн кэлбиттэрэ. Биһиэхэ ол кэмҥэ саҥаны айыыны өйөөһүнү суоҕа. Дьиҥэр, мэник соҕус эдэр дьон санаатыбыт да сварканан быһан отон иһэрбит син сөп түбэһэрэ, оннук оҥоһуубут үчүгэйдик аахтахха баһаам этэ. Иван Иванович Васильев механик үөрэҕин бүтэрэн кэлэн төрөөбүт нэһилиэгэр Ороһу механигынан үлэлээбитэ. Былыргы курдук быһар массыына суох буолбута ыраатта, ол иһин комбайн кедрын дьоло быһан жатка оҥостубутум. Саҥа кедр олордон дайбаатаан иһэбит, бурдугу сүөккээбэккин, бириэмэ элбэх онон күҥҥэ 30 гектары быстарабыт. Кыра уолум Баанньа төрдүс кылааска үөрэнэрэ. Тамалкааҥҥа Буом Талах диэн сиргэ бааһынаны кирэдилии хоруппуттар. 4 миэтэрэлээх баараҕай кедр үүнэн турар бурдугу төбөтүнэн өрө таарыйан ааспыт. Ити кэмҥэ уолбун Баанньаны үлэлэтэн бэйэм чэйдии олорбутум. Бурдук сотото соломото эрэ хаалбыта. Васильев мэлдьи бурдугу төбөлтөнөн быстара диэн холкуос киинигэр үҥсүү киирбит. Механик дуоһунаспыттан ууратан кэбистилэр, партбюроҕа көрөн партийнай миэрэ биэрдилэр. Онтон ыксаан механик суох буолан үлэбэр төнүннэрбиттэрэ. 1973-74 сылларга Оройуон комбайннарыттан барыларыттан ордон куоталаһыыга кыайан, Саха АССР-ыгар иккис миэстэлэнним, мотоцикл фондатын ыллым тиэйэн аҕалан дьиэбэр туруордум. Баламат үлэ түмүгэр ыйга урукку сэбиэскэй харчынан 7 8 мөһөөх солкуобай ааҕыллара, билиҥҥи демократия харчытынан 17 20 тыһыынча солкуобай тэҥнэһэрэ. Кыра сииккэ иҥнибэт гына комбайҥҥа эбии щит оҥостор этим, онон улахан ардахха эрэ тохтуурум, элбэхтик көрүнэрим, истэнэрим, наар бүөбэйдии сырыттаххына сатанара. Уйбаан Баһылайа бастакы кэргэниттэн аҕыс оҕолоох, үйэтигэр табах тарпатах, арыгы испэтэх сибэтиэй киһи. Онон элбэх оҕону ииттэҕэ, Кэргэнэ өлбүтүн кэннэ үс уол оҕолоох Сусанна Пудовнаны кытта холбоһон, билигин Ороһу нэһилиэгин киэн туттар ыаллара. Үлэни таҥара оҥостубут улахан дьиэ кэргэн Ороһу баар-суох мааны ыаллара. От тиэйэр сыарҕаны оҥорбут механизатор. Павлов ахтыытыттан. Сэмэн Крылатов массыыналарга саппаас чаас суох буолан вкладыштара, палецтара уонна да атын чаастара алдьаммыттарын бэйэтэ оҥосторо. Техникаҕа дьоҕурдааҕын иһин колхоз бырабылыанньата тракторист үөрэҕэр үөрэттэрбитэ. Ол кэмнэргэ биир-икки трактор Ороһу бөһүөлэгин оттук маһын, отун, тутуутун маһын түүннэри-күнүстэри сылдьан хааччыйара. Сэмэн уута суох буолан биир ууну ол аата 4-5 чааһы утуйда да сөп буолара. Техникаҕа айылҕаттан дьоҕурдаах этэ. Трактора ханан алдьанаары гыммытын тыаһыттан эндэппэккэ билэрэ. Трактор күүһүн толору туһанарга кыһаллан, кыра нагрузкалаах үлэни толорорун сирэрэ. Сылдьарын былаһын тухары илии үлэтин чэпчэтиини толкуйдуура. Оччотооҕуга от тиэйиитигэр 80 киһи атырдьаҕынан сыарҕаҕа тиэйэллэрэ. Ол тымныы бириэмэҕэ чахчы үчүгэй таҥастаах, бэйэтин кыанар киһиэхэ кыайтарар үлэ этэ. Онно оһохтоох балаакканы сыарҕаҕа состорон дьонун абыраабыта. Кэлин кэбиһиилээх оту алдьаппакка сыарҕаҕа көһөрөн тиэйиини толкуйдаабыта. Онтуката бастакы сылыгар сатаммакка, иккис сылыгар олоххо киллэрбитэ. Ити уонча киһи үлэтин күнүн атын үлэҕэ туһаныынан колхозка элбэх барыыһы киллэрбитэ. Кини сыарҕата республика үрдүнэн туһаныллан Крылатовскай диэн ааттаммыта. Рационализатор Владимир Елисеевич Ойунскай Васильев ахтыытыттан Үөһээ Бүлүү дэриэбинэтиттэн алта көһү айаннаабыппыт кэннэ, улуу алаас уйгулаах туоната ундаарданан көһүннэ. Алгыстарым, Ойуунскай оттуур сиригэр кэллибит. Итилэр икки сүүсчэ гектардаах бүгүйэх эбэ ситэн эрэр ото төбөтө харааран, көҕөрөн биир кэм сиккиэр тыалтан долгуннуран көстөр. Ампаардаах аспытыттан биирдэстэрэ бу, диир совхоз директорын солбуйааччы, кормопроизводство начальнига Аркадий Николаевич Тойтонов. Тракторга холбонон турар көлөһөлөөх сварочнай агрегакка кэллибит. Уруккута тракторист, кэлин культпроцвет училищены бүтэрэн баран кулуупка директорынан үлэлиир. Быйыл иккис сайынын Ойуунскай звенотугар оттоһор сваркаһыт уонна тусчут Виктор Капитонович Котокоонов маннык кэпсиир: Урут бу сварочнай аппарат эстэрэ көҥүлэ, эстибэтэ көҥүлэ этэ уонна олус элбэх бензин ороскуоттуура. Ол иһин Володя кинини устан ылан быраҕан кэбиспитэ уонна ханнык баҕарар тракторга холбоотоххо үлэлиир гынан оҥорбута. Билигин олох хаппырыыстаабат, мантыбытын көлөһөҕө олордуллубут буолан, ханна баҕарар состоро сылдьыбыт. Оттон бу агрегаты кытта кэккэлэһэ иһэр уубутун илдьэ сылдьар 150 литр истээх емкоспыт турар. Маны эмиэ быраҕыллыбыты аҕалан олордубута. Бу турар комбайн уонна да атын техника араас тимирдэринэн таҥыллан оҥоһуллубут, республика отчуттарыгар киэҥник тарҕаныан сөптөөх Владимир Ойунскай оҥорбут кэбиһэр агрегата. Көлөһөлөөх буолан олус чэпчэки уонна тимиринэн оҥоһуллан бөҕө-таҕа күрүөлэрдээх трактор сыарҕаларын агрегат начаас толортуур. Ааспыт сайын орто үүнүүлээх сирдэргэ бу агрегатынан икки ыалай биэс тоттору ортотунан сүүрбэһэттэлии мүнүүтэ кэбиспиттэр. Икки трактор олбу-солбу сылдьар буолан кэбиһии тохтоло суох ыытыллар. Агрегат атыттартан үчүгэйэ оту сыарҕаҕа дэхситик тарҕатан кэбиһэр. Орто үүнүүлээх сиргэ күҥҥэ 4,5 тонна оту кэбиһиэххэ сөп. Владимир Ойуунскай бу агрегатын курдугу Былырыын Харбалаах отделениетын Николаев салайааччылаах кэлим механизациялаах звенотугар оттон быйыл Ороһуга Антонов ситэтэ суох механизациялаах звенотугар оҥорон биэртэлээбит. Кини опытын ыла быйыл кыһын Чурапчыттан уонна Ньурбаттан кэлэ сылдьыбыттар. Урут звено дьоно балааккаттан эбэтэр дьиэттэн ардыгар ыраахтан сылдьан оттууллара. Ону туоратаары Владимир Елисеевич быйыл көлөһө үрдүгэр турар көһөрүллэ сылдьар бэртээхэй дьиэни оҥорбут. Ону ханна баҕарар состорон, ардахтан-силбиктэн, кыһаммакка ходуһаҕа үрдүттэн хоно сылдьан үлэлиир усулуобуйа үөскээбит. Муҥдуҥда алааска Николай Петров боковой кыраабылынан от мустарар. Субууну батыһа Егор Быкказов НТЗ бөһүникки тракторынан Ойуунскай от кэбиһэр агрегатын состорор. Владимир Ойуунскай бэйэтэ МТЗ 82 уонна Павел Иванов ДТ-75 тракторын сыарҕатын агрегакка тоһуйаллар. Үөһэттэн үүнүүлээх от сыарҕа устатын тухары дэхситик тэлгэнэр. Сотору от элбээн, чөмчөччү түстэнэн күрүөҕэ илдьиллэр. Онно тиийэн от кэннинээҕи тимир күрүчүөктэри төлүтэ тардары кытта аҥара сиргэ соһуллан кэлбит от харыс да халбарыйбакка олорон хаалар. Көлөһөлөөх чэпчэки сыарҕа тракторга соһуллан уочараттаах отун аҕала барар. Үлэттэн дьолломмут киһи Дмитриев ахтыытыттан Баһылай оскуола боруогун атыллаабатаҕа, үөрэммэккэ хаалбыта. Ол эрээри табаарыстарын көмөлөрүнэн буукубаны билбитэ. Илбээн, холбоон, ааҕарга, суруйарга сылдьан эрэн бэйэтэ үөрэммитэ. 1943 сыл Аҕа дойду Улуу сэриитин уот будулҕан сыла этэ. Колхоз араас суол үлэтигэр активнайдык кыттар, иллэм-халлам, билиигэ-көрүүгэ баҕалаах эдэр уолу МТС-гар аһыллыбыт трактористар алта ыйдаах курстарыгар үөрэххэ ыыппыта. Баһылай кыһанан-мүһэнэн туран үөрэммитэ. Сотору кэминэн Баһылай Иванов ХТЗ трактор уруулугар толору бырааптаах тракторист быһыытынан олорбута. Колхоһугар тахсан үлэ үөһүгэр киирсэн, үлэлээн-хамсаан барбыта. Дьэ, итинтэн ыла 36 сыл устатыгар Василий Иванович Иванов оройуон совхоз биир бастыҥ механизатора диэн ытыктабыллаахтык ааттаныар диэри үлэ үөһүгэр сылдьар, таптыыр идэтигэр олоҕун анаата. Кини билигин үрдүк идэлээх тракторист, токарь, сварщик, слесарь, тимир ууһа. Итинник бары өттүнэн дэгиттэр буолан, отделение механигынан ферма ыарахан үлэлэрин механизациялааһын механигынан, оттон билигин хас да сыллар устарыгар Ороһу отделениетын мастарыскыайын сэбиэдиссэйинэн үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьар. Василий Иванов тыа сирин олохтоохторун үлэлэрин чэпчэтиигэ рационализатор быһыытынан эмиэ үлэлэһэр. Ол курдук, 1976 сыллаахха вакуум көмөтүнэн фермаларга ииги оботторор, сүөкүүр сыарҕаны оҥорбута. Сүөһү үлэтин чэпчэтиигэ улахан туһалааҕа дакаастанан оройуоҥҥа туһанылла сылдьар. Өссө сүүрбэччэ сыллааҕыта Чуукарканнан оттуллар газ-генератор трактор мотуорун убаҕас уматыгынан үлэлиир гынан генераторын уларытан, ороһулара хас да кыһын Ильич сырдык уотунан хааччыйбытын билиҥҥэ диэри олохтоохтор өс номох оҥостон махтанан кэпсииллэр.